Nagaland's doctor population ratio tu 1 to 4056 ase, kuntu World Health Organization pra recommend kuri kena thakia 1 to 1000 pra opor ase. Aru India laga 1 to 2500 bi pa kuri ase. Etu tu hoile ekta doctor pra 4056 patient ke sai ase Nagaland te, kuntu ekta dangor healthcare access laga concern ase. Doctor Sukhato A Sema MLA pra medical professionals laga urgent need opor te emphasize kurise. Healthcare delivery improve kuribole nimite. Tai pra etu hi nahoi kena doctors khan laga salary disparities opor te highlight kurise aru koise ki doctors laga pay tu IAS officer pra bi komti ase koise. Doctor Sema pra reform nimite matise aru updated pay scale, healthcare workers khan nimite better facilities dibole, especially district hospitals te equitable healthcare ensure kuribole matise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.